nang litum birta ke piatu kadoe phanta choro lo pinidang ni litum penangan a party political party lapen song atum daket tong lo mo Evangji Arkoi ner kep arni protest rally ke doji apat dak ni litum mangbong neli dolo Robi Kumar Phangcho alang li CPIM L pen lo Sukur Singh Pator NPP leader Mindar Phangcho KYDA leader a president lapen sangpi NTP Karbianglong Democratic Women Association lapen ke Protima Inghipi alang li ke NCA lapen ke Podmo Pator ke NYC Rajen Timung IPP leader a president lapen Longkiram Tokbi KA KISS lapen Sumit Timung KSA leader a president dak ni litum nang litum angno lapen rat angno ke bang athe la hello Karbianglong West Karbianglong lapen di Mahasau along kaprik dolo Rabha Hasong area Boroland anta dolo Ladakh ilitum along le 6 schedule area along le tribal belt and block along le hey corporate atumpan long le KPF ke jot at allotment KPF lake ilitum tribe atumpan kapisumji ilitum along le ilitum along ri kapivirgia pansi ke claim pusi kek long lor lo lasi nelitum mo Arkoi ner kep arni dak di purong sopi Karbi Club pen Chenglok dak council at gate an nilitum procession wangsi nitu protest doji lakado we Karbianglong ke cerai kangtung atum anke non dak nilitum song dak kiputang atum an pancot kali Karbianglong West Karbianglong di Mahasau lapen tribal along le ke cerai kangtung atum anke nang dun at tamek pulo nitum ke doji ke ahok lo bang haru isi bang harwiniang bong apan si citik lo seta lake rat atum maning hangaling lo lasi in samjin pensi labang so a procession doji nitum protest doji pusi nitum cisik lapen adun thua bangke Indiang bong Jasemet North India na tu ilitum India ang bong kedo Mongolian akhei atumpan lata Mongolian puraha Mongolia pen kewang kutarali dak ilitum Mongolian akhei putumaba ilitum pan tribal pusi puputema eta akhei ke Mongolian akhei sai se ilitum pan kelang un epen kaya putak nang kelang un epen kapiti kecok keteng lo kuson dopik lo arni sihat December in koira net kep arni Angel Chakma alang li Tripura pen Arisu Arjeta Mesen MBA si Kaporhia ba ad Dehradun along alang li Panti Kilo la pena joksi nilitum pena babangke baji hinia por bhai hinia por Karbi Club along cetong si nilitum hadak condolence doji pusi nitum pitik lo hala da abangke ninghang anatum nang dun tamelo alang liphan kapiti lake akimi alam kalidet lo Cikloyon trok baka frang di masa au karjang banta
Delhi pen kidnap pondat siha Dehradun si papitilo. La pen son thak si ningkan kotro aprangta Arunachal Pradesh minister asopo panda pitilo lo. La pen Delhi abangke nitum report ke long aten ke arni bangta la son a case do ko si atulong. La potsi la ke ilitum phere meme alam lo ilitum amunit tum nonta North India na tuke dam ji ke ilike ka chis chere nang kok lo nang ke kei pen na jok ilitum RJ Mongolian RJ do kok pen na jok la ke ilium RJ ke ilitum ning hang le ning ke hang le ka chi bin chong le poli ar nam se la bang so RJ nang pilo setala Irano Aryan Atum Irano Aryan Indo Aryan tu ke klong atum alang litum ilitum panang ke lang un la ke tek lor alang la si nilitum la song aputa ka protest ko bang kalidet lo seta condolence abang ke doji pusi pena baji ke hini apor akar bi club te tong yi pula la so alam si kado ba be tom pan kapachini nilitum ing samjin ben si doji la pen pena disia bang aki mila ngapo la si pini ke dam de det po penap si permission enam po permission poli information pidam po je tong dam po non ke 163 BNSS a order avedet apot si itum permission ke enangi po alama bang kalidet lo itum article Indian Constitution article 19 ating pen ke ilitum kai ke tame ning hok tame munit ke doan tame in samjin pen ka protest nangi lam ka ningje nangi authority ilito man constitution pen tina pidat lo la si penap DC pen DC upon information pidam si ilito bajhini apor che tong ye pusi ha karbi club lo la pen ke mo e ne ke war nia bang ke la ke rally la solam non ilitum along bang ke ilitum ali dardu la pen la pra a akapre ka dolang pinina nge dun un la pen non het dolo dam tu et lo aja pen ke alang litum abaha si nitum dak ni gelo non neli alang li arlo suana tu ing hipia pan ke NCA alang li pan daga ning je pan si neli cho ning ri lo Tham gia mấy chỗ lo tổng sẽ có pen số khả năng mai cái pha năng lực mà chỉ tổng cái đó là si pini just met bang số khả năng mai làm thế cái non hay trong đi tum han là cái hay cả tham sang hô pen là để phát triển con lo là si ni hin pen cặp cái nên gì đó logic cái gì đó tame là non cái declare ta nên tum pini cái chính vài pen program cái phát triển gì phan thế nào mà bang cái là em chắc mà cũng chắc là cái mainland India lo just met là North India long jadi teman North East long so kai phan ada ke nang rem so bang ke ili ta son sin non bang je long sani kan wang ta la hai incident do sila ini ka kali lo sila so pu tha bang ke jase met ili tum dak ing long hawar mate karbiang long di mahasa punon mawes karbiang long punon apen North East entire North East ita me la so bang ke ili tum ning duk lo apen Indian bong sita men non la hai resist la attack nang ke tokok la mang ke ninduk lo athi litum dak chethanam nang constitution na alam le chethanam same la dak bang ke litum khaitin same la so ke do ke dam ke thak la hai bang ke litum tin same la so tin ke do rights ke do sila ke very unfortunate lo non anta je mainland India tu mang ke North East asor phan bang ke la so Chinese punang ke European ini tu maphan dak kedo ke daman ta mail tu han la sana ka siksa la bang ke sana itu so dak pen so bang indem lo la pen semet bang program aku thak bang ke itu dolan kirangji tarik narkep Arkoi tarik narkep la bang ke itu isi dak theklong lo karbiang long di mahasa west karbiang long itu la so autonomous council jurisdiction arlo mate 6 schedule autonomous council arlo non pedang an ili tuma long de
ahem phublotang te ilitum ST Hills atum lo te dak ke do khaibari matum lo sanon government pen ejahak alang litum ala keng kam ke deng abangke ni litum chedono theke la ba ko piloma pini ladak development amen pen alang litum sarkar ka cari itu mangke development iklan aja tum lo stameno na bangke corporate atum han wansi la so development alang litum baninje lapen employment alam stame corporate atum han sika chiki la so ang deng lo mangke ni tu la long de ke tek alam mangke chedono theke athena penaan lak ta susean na ha along di sini bangke report ke longa teng bro tante la so corporate ari deng ka hodai pen la dak bangke alang itu development alam kan je la bangke ilitum six sidul constitution man se violation lo athe land right he ilitum ari deng sidul aji tang tente hala hai adani ambani to ke tungke ko pilo ST hil samunit ma kalimati la son si pijo pen india angkang ko theklo India kan ko theklong te konan ma adivasi ke do konan ma inglong asu ke do pini ha ang tanalam le langdam same pini sonam mangchu ko phanason same pini lang tala me bekche methang arai ke chehang long same pini bangke sarkar pe laso ke ber do ko lapen laso long jese me lada isi corporate to bhanse ke pathe corporate to bhanke pathe pen ili tuma long le nanga pathi lason si non bangke bangbo Nasilada ili tum karbiang long sitame pini solar project amen pen punon pini PDCL atum pini ke soinik school atum pini ke ala compressed biogas amen pen pini adani atum phan ambani atum phan lai long lege pekji penangan arlo kaching wai so do sini tum chini so nakhan dima solong sitame lo dima solong takona si inglong aso atum ke doma hadak dasemet karbia ke do inglong aso ke do area sinon bangke alang itum adani apha ala dak cement factory amen pen la koila ke kurjamen pensi haladak penangan along le thousand bipha along le ka hodai ji ko along ke lagi ni litum chedon hekhe lasi la sopu thakse jasemet non karbiang long di mahaso arab ilitum longri ke cherai ji apha long le ilitum six silu laso along le ke protect ji apha abangke ilitum kadlo khabe ilitum longri ke chinghon Hei kachinghon Arab do anabake labangso tarik narkep laso protest laso memorandum PPG laso long stame kaddo kobe laso rally long manche tudun je pansi nili karbinim so ching thora song ahin ben stame nang litum atheng no pen ra pansa mi si tuning report lo si nan kachito pen ilitum dak long le kachirai kom labangso andeng stame itu pacunan je bisi bangso media hin stame dong kami tak pun teba ni di situ ya tu sesi kado kan leng operation kan itu di situ ya tu mati kerja pelas konsil pen company tu apa mati corporate tu kan long di sejauh tu approve tu puluh te pakai kap approve ke lage alang litum survey bom lo la pen government pen Assam government a website along ta lag bang ke du alang litum lai chan ing leng abang or hedun de lang arukom ni litum along ke dolo la bang ke la si la bang ke kapachu be alam galilo thang bak bele green ko hinduja tum pan ha lang lok su bethe ke to ha lo chin lang su bethe ha umrong su bethe betha ke toy ha lang gok ku along tang ho ha khot tia long lage ka doi ta hangju tang det si no nan ta proman avelang pudun bom lo te la bangke mang hu me alam lo alang litum hala proman ala amethang council office le ri bare ta chok lo da mang ri ta ri nang ne da ma si to lo la bang এতিয়া আমি অসমীয়া ভাষা মেচoro lo tong se koten so kherang ke amai ke pha ami tu mache tong ke ko nasi pini jasemet bangso kherang ke amai lam theke non he jong ini tum han la ke ha ka tham sang ho pen ale pachini pon lo nasi ni bihin pen ka prek ke ninji do logi ke kali lo tame lanon ka declare ta ini tum pini ke ching wai pen program ke pachun ji phan pena ba bang ke la enjel chak ma putha ke mainland India lo jasemet North India long
Ili tuman North East unglong so kai pan ada ke nang rem la so bang ke ili ta son sinon bang tek lo saning kan wang ta la ha incident do sila ini ka kali lo sila so putha ka bang ke jesemet ili tum dak inglong hawar mate karbiang long di mahasa punon mawes karbiang long punon apen North East entire North East kami la so bang ke ili tum ningduk lo apen Indian bong sita men non la hai resist la attack nang ke tokok la bang ke ningduk lo athi ili tum dak chethanam nang constitution na alam le chethanam same la dak bang ke ili tum khaitin same la so ke do ke dam ke thak la hai bang ke ili tum tin same la so teni ke do rights ke do sila ke very unfortunate lo non anta je mainland India tu mangke North East asor phan bangke so Chinese punaki European ini tu phan dak kedo ke daman ta mail tu han la sana ka siksa la bangke sami tu so dak pen so bangke indem lo la pen semet bang program aku thak bangke ini tum dolan kirangji tarik narkep Arkoi tarik narkep la bangke itu isi dak Theklong lo, Karbiang long di Mahasa West Karbiang long. Litum laso autonomous council jurisdiction arlo. Mate 6 schedule autonomous council arlo. Non pedang an ilitum along de hem puglotan te ilitum ST Hills atum lo. Mate dak kedo khaibari matum lo. Sa non government pen ejaha alang litum alakeng kam ke denga bangke ni litum chedono thekhe la ba ko piloma. Pini ladak development amen pen alang itum sorkar kacari itu mangke development iklan aja tum lo stame nona bangke corporate tum han wansi la so development alam itu baninje lapen employment alam stame corporate tum han sikachiki la so andeng lo mangke ni itu la long deke tek alam mangke jedo mangke athena pedang an lak ta suse an ha along disi nona bangke report kilo mateng lo tante la so corporate ari deng ka hodai pen ladak bangke alang itu development alam kan inje la bangke ilitum 6 schedule constitution man se violation lo ate land right ke ilitum ari deng sidul aji kan tente hala hai adani ambani to ke kopi lo ST hil samunit ma kalimati la son si pijo pen India angkang ko theklong de konam ma adivasi ke do konam ma inglong asu ke do pini ha ang tanalam le langdam same pini sonamang chu ko phanason same pini lang tala me bekche methang arai ke chehang long same pini bangke sarkar pe laso ke ber doko lapen la solong jese me lada isi corporate to bhanse ke pathe corporate to bhanke pathe pen ili to malong le nanga pathi la son si nona bangke bangbo la silada ili tum karbiang long sitame pini solar project amen pen punon pini PDCL atum pini ke soinik school atum pini ke ala compressed biogas amen pen pini adani atum phan ambani atum phan lai long lege pekji penangan arlo kaching wai so do sini tum chini so nakhan di mahasolo sitamelo di mahasolo takona si inglong aso atum ke doma hadak dasemet karbiak he ke do inglong aso he ke do ya sinona bangke alang itum adani apa ala dak cement factory amen pen la koila ke kurja men pensi hala dak penangan along le thousand bitha along le ka dai ji ko along ke la ni litum chedon thek the la si la so pu thak se jasemet non karbiang long di mahasa arab ilitum longri ke cherai ji apa long le ilitum 6 silu la so along le ke che protect ji apa abang ke ilitum kadlo khabe ilitum longri ke chinghon he ka chinghon arab do anabang ke labang so tarik narkep laso protest laso memorandum PPG laso long stame ka do kobe laso rally long nang chitu dun ji pansi nili karbinim so ching thora song ahin pen stame nang litum atheng no pen ra pa stame si chuning report lo si nan ka chitu pen ilitum dak long le ka chirai kom labang so andeng stame ilitum pachun nang ji bisi bangso media hin stame opini all opposition party in pen lapente social organization lapente soalo so asong ahin pen ado gawe ini chetong lapet labang so press conference along jasmet pet ini press media ajir po tumpan ado gawe tumpan
2026 ni kantini akardom baputi lupatar party record. Lapente non-hejong kategori all opposition party in pen non ke claim ke dam ponji andeng aputha kabanke ukasar sangwa in pe thamlo lapente pu NC ultima baido in pe thampo lasi jasmet pe do banke lahendo ini tum kategori chengwai pondo laso chengwai atenke ini banke all political party lapente social organization edwan pen ini banke convening budia meeting dolo so meeting chengwai do that penalty jitu declared a program labang so program banke aprangsie banke tarik nerkep bang so ciklo Januari ciklo labang ke karbiang long alongle mate 6 schedule area alongle multinational company mate corporate atum afan jitu longle kepe mate ketujo labang so putha kabanke kadu gawe rata tumda koike lasi ladak ilitum kadu gawe ta matha nangi ladak alongle helang putha kabanke High Court punon Supreme Court punon koike Akhe Ladakh 6 schedule area. 6 schedule area is special power ke gopilo. Like land long land. Lasila bangso long list aputha long si. Kaprek a main pen. Kaprek multinational company tomha. Janeke multinational company kolotang pilo. Ambani Adani lapente jitu Ramdev Ravi Shankar Penchenglo Bajaj Mittal lason si penangan company itu hajar biga jitu kepekji po utha kabanke rata tum bange lage chedon dheke lapente all opposition party in pen social organization in pen labanke kechekoi kriya tumsi kado kovita dukhiblo lasi labang so utha kabanke non state government kachari go BJP government atu mate jasmet pet Himonto Biswa Sharma chief minister lapente dak Karbiang Long ACM lapente imahoso ACM alang litum kadogowe labang so puthat matha kirla thusi lai multinational company van KPI KPG polong le puthat labang so banke rada fan sigurai vek nangi lasi militum all opposition social organization kedoan student youth lapente women kadogowe selangsi tarik ne kewarnya banke labangso aputha protest lo joint protest lo lapente Karbiang Autonomous Council ACM tanmasi ada Karbi club pen kadogowe armu chejeng mate samjin pen peaceful labangso procession pensibangsi da council ACM ake hai tuliram rohang pan labangso memorandum nang pajirje pan bangko apente council along adon ri along sialang lipan hangsi labangso memorandum kadogowe all political party social organization ite alang lipan isi purolo